meie koolis on tule, on juba käimas videokonkurss, mida te võiksite kõik seal etenduda taga osa võtta. Tee üks hästi äge video, hästi äge. See peab olema äge. See võib olla õudusfilm, naljafilm, reklaam. Aega on 28. märtsini, et olge julged ja tehke videoid. 5-minuutine võiks olla see pikk. Võite kasutada rohelist tausta. Tee telefoniga. Telefoni, kaamerat. Video peab olema lahe. Võtke kaamerat välja, jookske tänava peal, tehke mingi äge video. Aega on 28. märtsini. Ja 1. aprill hakkab hääletus. Olge lähedad.